צווייטן ווידעא רעפארטאזש פון דער העליקס נסיעה. ווי איר קענט דערהערן אין מיין קול האב איך זיך אביסעלע פארקילט. אבער איך נאש זייער פון דער העליקס פראגראם און וועל אייך איבערגעבן אייניקע הויכפונקטן פון דער נסיעה פון מינסק ביז מאליעוו. אין מינסק האבן מיר באזוכט נישט נאר די דענקמעלער וואס האבן קלארע וויזועלע צייכנס פון דער אידישער באפעלקערונג, נאר אויך די ערטער וואס וועגן זייער חשיבות קען מען זיך דערוויסן נאר פון געדרוקטע מקורים. דער טור האט אונז געבראכט אויפן ארט וואו ס'איז געשטאנען דער אינבעל-קולט, שפעטער די ווייסרוסישע וויסנשאפט אקאדעמיע. אין דעם הויף האט געוואוינט די משפחה קולבאק ווען משה איז געווען א קינד. דא האבן מיר געלייענט אויף א קול פון קולבאק'ס ראמאן זעלמעניאנער. אין מינסק זענען מיר אויך צוגעפארן אין די קוראפאטי וועלדער, וואו מען האט האסטיג באגראבן טויזנטער מענטשן פון אלע פעלקער וואס מען האט באשולדיגט אין אנטי-קאמוניסטישע טעטיקייטן צווישן 1937 און 1941. צווישן די געליטענע פונעם סטאליניזם וואס זענען באגראבן אויף דעם שרעקליכן ארט, ליגט דער פאעט משה קולבאק. ערשט אין 1988 האט מען אנטדעקט דעם פלאץ און גענומען אוועקשטעלן א צלם אין יעדן ארט וואו מען האט געפונען א מת. אויף אונזער לעצטער וועטשערע אין מינסק איז געקומען זייער א ספעציעלער גאסט, אלכסנדר אסטראווך, וואס האט אנגעשריבן א אידיש-ווייסרוסיש ווערטערבוך. גערעדט האט ער מיט אונז וועגן דער אינטימער פארבינדונג צווישן די באוועגונגען אונטערצושטיצן די מינאריטעט-שפראכן אידיש און ווייסרוסיש. יא, פאר מיר איז נאט וויכטיג ווי אמעריקאנער אדער איטאליענער אדער פראנצויזער, אבער פאר מיר זייער זייער וויכטיג אז יידישיסטן קומען אין מינסק און פרעגן וועגן יידיש, דאס איז וויכטיגסטע פראגע. פון מינסק זענען מיר ארויסגעפארן אין קלענערע שטעט און שטעטלעך, אריינגערעכנט סמארגאן, דאס געבורטשטעטל פון משה קולבאק און אברהם סוצקעווער, אוזדע, דאס געבורטשטעטל פון דער העברעאישער פאעטעסע דבורה באראן, און סלוצק. ווי איך פלעג אלס קינד אין חדר גיין. סלוצק אוי סלוצק מיין שטעטעלע, ווי איך בענק נאך דיר. דעם שכל פון לייענען לידער און דערציילונגען וואס באשרייבן די ערטער וואס מיר באזוכן, האט אונז ערקלערט מינדל כהן, די דירעקטארשע פון דערציאונג פון דער ארגאניזאציע אידישקייט. מיר מיינען אז ס'איז מ'קען מ'קען לערנען עפעס אנדערש ווען מען לייענט אויף אידיש אין די ערטער וואו די ווערטער זענען געשריבן געווארן און וואו די שרייבערס האבן געוואוינט. אז ניט נאר ניט נאר ליינען מיר און לערנען מיר וועגן די געשיכטעס די מעשות, נאר מיר ברענגען צוריק דאס אידישע קול צו די ערטער און הערן הערן ווי די לאנדשאפטן קלינגען אויף אידיש. אין וואלאזשין האבן מיר זיך פארלאזט אויף די מאפעס וואס זענען געדרוקט געווארן אינעם וואלאזשינער יזכור בוך, און געפונען די קרעניצע לעבן דעם הר ביאליק וואס מען נוצט עד היום. ציען וואסער מיט די עמער אלע נאכט, אונטער זון ווי ווייסע בערן וואקסן טעג אין גרויסן סאד. אונזער מינסקער וועגווייזערין האט געקראגן דעם שליסל צו דער בארימטער וואלאזשינער ישיבה. דארטן האט פאסירט זייער א רירנדיקער מאמענט, ווען מיר האבן געלייענט און געפרואווט אויסטייטשן דאס ליד מאי קא משמע לן פון אברהם רייזען. דאס קול פונעם חזן לואי דאנטא האט אנגעפילט די פיר ווענט פון דער אמאליקער ישיבה. מאי קא משמע לן דער רעגן, וואזשע לאזט ער מיר צו הערן? אויפן וועג פון מינסק קיין מאליעוו האבן מיר זיך אפגעשטעלט אין באברויסק און ביכאוו, וואו מיר האבן געפונען די גרויסע שול וואס מען האט אויפגעבויט אין זיבעצנטן יארהונדערט. איצט איז עס א חורבה מיט א צעפאלענעם דאך, דורך וועלכן ס'פליען אריין און ארויס פייגל. דארטן האבן מיר געזונגען נאך א טעמאטיש פאסיג ליד פון אברהם רייזען. טרייבט די פייגל פון די פעלדער און פאריאגט זיי פארט, די וואס קענען ווייט נישט פליען. קומענדיגן ווידעא וועל איך רעדן וועגן אונזער באזוך אין מאליעוו, וויטעבסק און ווייטער. גדויר פרצת וחולים, דוגי מהר ליבי, נוי נוי נוי.